du, du, du. Befestig eis Schrëtt op dengem Pad, o Här, Stäerk du eis Häerz andeems mer dir follegen. Dréi eis Gesiichter der Schéinheet vun denger Eenzegkeet zou an erfree eist Häerz mat den Zeeche vun denger gëttlecher Eenheet. Verschéiner eis Leiwer mam Kleed vun denger Gottheet, Huel de Schleier vun der Sündhaftegkeet vun eisen Aen ewech a reech eis de Kielech vun denger Gnod. Für dat d'Essenz vun all Wiesen dei Luef-Sange ka beim Ubléck vun denger Greißt Offenbar dech dann, o Här, duerch dei Barmherzigt. Wërt an d'Geheimnis vun dengem gëttleche Wiesen, fir dass déi hellet Extas vum Gebiet eis Séile fëlle kann. E Gebiet, dat sech wäert iwwer Wierder a Buschtawen erhiewen an iwwer d'Gekrommels vu Silben an Téiner auswiisst, fir dass all Saachen an en Näischt zesummefléisse kënnen virun der Offenbarung vun dengem Glanz. Här, dës sinn Denger, déi fest a standhaft an dengem Band an Testament bliwwe sinn, déi sech festgehal hunn um Zil vun der Bestännegkeet an denger Saach, an déi sech un de Som vum Kleed vun denger Gréisst geklammert hunn. Stéi hinne bei, o Här, mat denger Gnod, bestäteg si mat denger Muecht, a stäerk hir Lehne fir dengem Gebot nozegoen. Du bass deen, dee verzeit, de Gnädegen. Abdul Bahas, du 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 Abdul Bahas, du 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 Fir dat Essens voller Wesen däi Luefsange ka beim Ubléck vun denger Gréisst offenbar dech dat Ohrstei barmherzigt für dat Geheimnis vun denger Gnod Fir dat Essens vun all Wesen däi Luefsange ka beim Ubléck vun denger Gréisst offenbar dech dann, o Här, duerch däi Barmherzigt Wuert an d'Geheimnis vun dengem gëttleche Wiesen fir dass déi hellet Extas vum Gebiet eis Séile fëlle kann. Et Gebiet, dat sech wäert iwwer Wierder a Buschtawen erhiewen an iwwer d'Gekrommels vu Silben an Téiner auswiisst, fir dass all Saachen an en Näischt zesummefléisse kënnen virun der Offenbarung vun dengem Glanz. E Gebiet, dat sech wäert iwwer Wierder a Buschtawen erhiewen an iwwer d'Gekrommels vu Silben an Téiner auswiisst, fir dass all Saachen an en Näischt zesummefléisse kënnen virun der Offenbarung vun dengem Glanz. Herr, dëst sinn Dénger, déi fest, déi fest a standhaft an dengem Band an Testament bliwwe sinn, déi sech festgehal hunn um Seel vun der Bestännegkeet an denger Muecht. Abdul-Bahas, Ahmed, Ahmed. Da, dëst sinn Dénger, déi fest a standhaft an dengem Band an Testament bliwwe sinn, déi sech festgehal hunn um Seel vun der Bestännegkeet an denger Saach, an déi sech un de Som vum Kleed vun denger Gréisst geklammert hunn.